أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Озокъда, аявлу, гьюрметли дин къардашлар, арыма да арыгъансыздыр, талма да талгъансыздыр, къардашлар. Нече боламса да бир къысгъаракъ сизге къатынгишилени гийинивюню гьакъындан эсгермеге сюемен. Барыбыз да билебиз, къардашлар, гьар оьзюню заманында, гьар столетие болагъанда йимик, гьар адамны башына гелеген бир къыйынлыкълар бола. Коммунистлени заманында бары да айтады, коммунистлени заманында сиз, уллулар, бек билесиз, гийинеген кюю эркек гишилени де ва гийинивю къатынгишилени де нечакъы боламса да арив болгъан. Башына явлугъу, узун уьстюне гийген опурагъы, гьар бир заты булан бегиле болгъан. Тек не десенг, динни тутмагъа, динни ачыкъдан-ачыкъ булай чыгъып сёйлеп, юрютмеге о заманда бек къыйын болгъан. Гьали буса, альгьамдулиллагь, ислам динни не ерде не айтсанг да, орамны ортасында туруп, ислам, Аллагьны динине чакъырсанг да, бирев бир зат да айтмай, къардашлар. Амма динни тутмагъа, динни ишлерин юрютмеге, гийинив янындан эркек гиши болду, къатынгиши болду, оьрюм жагьил яшлар болду, нечакъы боламса да тарыкъсыз гийине. Озокъда, мен бусурманман деп айтагъан адам не затдан башлана? Опуракъдан тюгюлмю башланагъаны? Гьар адамны оьзюню, инсанны дини де уьстюне къарагъан заманда уьстюне, боюндан билине эдеби де, намусу да, гьар бир заты да, къардашлар. О саялы айрокъда гьалиги заманда эркек гишилер гьалиден тутуп башлагъан, къардашлар, нечик яз гелген заманда нечик терек чечек ачма башлай буса, шо кюйде яз гелген заманда къатынгишилер де башлай, терек чечек ачагъанда йимик, оьзлени къаркъараларын, авратларын гёрсетмеге, чечинмеге башлай. Явлукъларын чечип, къысгъа юбкалар гийип, гьар бир тёшюн ачып, бир дагъы къолларына къысгъа гёлеклер гийип уьстюне, шо кюйде авратын ачып, гьар бир ерин, Аллагь сюймейген лап да тарыкъсыз ишлени этмеге башлай, къардашлар. Эркеклени янына алгъан заманда да бар, эркеклени оьзлени даим гьар заманда да этеген гюнагь иши. Къатынланы янына къарасакъ да бар, къатынланы да намаз къылса да оьзлени этеген иши, гюнагь иши. Амма жагьиллеге къарасакъ да бар, жагьиллени иши. Эркеклени ишин айтсанг, эркек гиши намаз къылса да, даим ички булан гюнагь къазана. Ичкиден айрып болмай, муна авруву эркеклени. Амма къатынлагъа къарасакъ, намаз къылагъаны да, къылмайгъаны да даим шо къаркъарасын ачмакъны сюе. Шону булан авруву шоланы. Амма жагьиллеге къарасакъ гьали, биз айтабыз, гьалиги заманда, альгьамдулиллагь, жагьиллер динге бек машгъул болгъан, динге бек къайта деп айтып. Не этейим къайтагъанын динге, бары да терс ёлгъа барып къайта. 100 процентден 80 проценти бу янгъа барып къайта, 30 проценти бу янгъа барып къайта, тюз ёлгъа барып къайта, къайтмагъа деп айтып къаст эте. О саялы барыбыз да гьар затны дагъысын билме тарыкъбыз, къардашлар. Неге тюгюл де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «خير النساء امرأة إن نظرت إليها سررت وإن أمرت أطاعتك وإن غابت عنك حفظتك في مالك ونفسها», – деп айтып. Къатынланы лап да яхшысы олай къатындыр деп айтгъан. Эркек гиши оьзюне къарагъан заманда эркек гишини юрегине гьали сююнч тувулунагъан къатынгишидир деп айтгъан. Ва оьзюне къатынгишиге бир затны буюргъан заманда, оьзю шо сагьат шол къатын шо эри буюргъан затны кютеген къатындыр деп айтгъан. Ва бир ерге чыгъып гетген заманда эри буса, къатыны оьзюню нафсын да, къаркъарасын да ва эрини малын да сакълайгъан къатынгиши шолай къатынгишидир деп айтгъан. О саялы, къардашлар, аввал башлап Аллагьу Таала бизге соражакъ къыямат гюн болгъан заманда. Неге тюгюл де Аллагь Къуранда айта: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Сиз оьзюгюзню де, оьзюгюзню агьлюлеригизни де жагьаннемни отундан сакълагъыз, дей Аллагьу Таала. Биз нечик бизин агьлюлерибизни де, яшларыбызны да жагьаннемни отундан сакълап болажакъбыз, эгер биз оьзюбюз къатынларыбызны алдына пример болуп токътамай бусакъ, эркек гиши шортиклер де гийип, футболкалар да гийип, къатынланы алдында юрюй бусакъ, нечик къатыныбызгъа айтып болабыз: «Эй, сен башынга явлукъ байла», – деп айтып. Ва шо кюйде динни тутагъан эркеклер де биз намазгъа гелемисек де, биз сагьат барып уьйлерибизге къарасакъ, къатынларыбыз яланбаш юрюй, къардашлар. Мунда гелип жамаатгъа, жумагъа ибадат этгенден бизге пайда болмай, къардашлар. Эгер бизин къатынларыбыз яланбаш юрюй буса, гьар Аллагь авратларын ачып, Аллагь гьарам этген ерлерин ача буса, биз олагъа даим айтып турма тарыкъбыз, буюрма тарыкъбыз, къоркъув берме тарыкъбыз. Неге тюгюл де тангала къыямат гюн болгъан заманда олар бизин ташлама къаражакъ жагьаннемге. Мени эрим буюргъан болгъан буса магъа, мен намаз къылар эдим. Эгер мени эрим буюргъан болгъан буса, явлукъ байлар эдим. Эгер эрим магъа бу затны буюргъан болгъан буса, мен ону этер эдим деп айтып, эрини саллама къарар дей, оьзю азабындан, Аллагьны азабындан къутулмагъа сююп. О саялы Аллагь бизин елкебизге салгъан чы. Неге тюгюл де Аллагь Къуранда айтма да айта: «الرجال قوامون على النساء», — деп айта. Садакъаллагьул азим. Аллагьу Таала эркек гишилени султанлар этип, къатынланы уьстюне салды деп айта. Оланы эдеплендирсин, гьар ишлени, динде ишлени буюрсун, олагъа билдирсин деп айта. Бизин борчубуз, аявлу дин къардашларым, оланы эдеплендирмеге де. Олардан къоркъмагъа тарыкъ тюгюл. Неге тюгюл де бир-бир адамлар оьзлени къатынларындан уялып, тартынып, къоркъуп, олар айтмай къоя шолар, гийин деп айтып, мен олай деп айтса, менден айрылып къалажакъ, пелен деп айтса, айрылып къалажакъ. Вагь, Аллагьу Таала бизге айтамы да, къатынларыгъыз яланбаш юрюп турса ярай, тек олагъа айтмагъыз деп айтмай чы. Аллагь буюругъуз олагъа дей. Гийинсин, гьар бир авратын бегетсин деп айта. Неге тюгюл де биз айтма тарыкъбыз, буюрма тарыкъбыз. Ва шо кюйде къызларыбызгъа, неге тюгюл де бугюн аталар дюньяда бир сокъур адамлар йимик болуп къалгъанбыз барыбыз да. Къатыныбызны гёрмейбиз гийинеген кююн, къызларыбызны гёрмейбиз гийинеген кююн. Алдыбыздан чыгъып гете, къызларыбыз да школагъа бара, мини юбкалар да гьар бир ачылгъан ерлеринде. Ва шо кюйде къатынларыбыз да чыгъып гете. Ва шо кюйде къайната болду, къайнана болду. Алдынгъы заманда уруша болгъан буса, гьалиги заманда авзуну къыйырын ачмай бири де. Ача буса айтыгъыз. Неге тюгюл де бири авзун, бири оьзлени гелинине айтып да бара болмай. Неге гийинмейсиз? Неге, эри бар, эрине салмай. А эрини де кефине геле, къатыны гийине, эрине айтсанг, мен ушатаман мени къатыным гийинеген кюйню дей.